Bon, awe nos tin reunion general anual ku ta rekerí segun statuut, ku na un aña di bo direktiva. Nos ta hasi un aña komo direktiva nobo dia 7 di sèptèmber i nos a kumpli ku statuto pa yama e reunion general, uno pa presentá relato finansiero di 2023 na tur e miembronan i tambe presentá e relatonan finansiero ku SV Dakota, ku ta kai bou di nos organisashon, ku nos supervishon, a entregá un par di tempu atras di PKF. Anto yori pa nos a presentá e miembronan, mustra nan relatonan finansiero, relato general di sekretario, kiko tur e bestuur ta hasiendo durante full aña i kiko ta e plan ku e bestuur tin pa loke ta bira e aña 24-25. Mi tin ku bisa, nos ta sumamente agradesido pa e partisipashon di e miembronan ku a asistí na e reunion, gradesido na e representantenan di Sede Aruba, Bario Úniko, ku ta esnan ku ta yuda sentro di barionan haya fondo, proyektonan ku por wòrdu hasi. I esei a tuma lugá awe nochi i nos ta hopi kontento ku e miembronan por a wak e sifranan i nan por wak den kiko i tur loke ta wòrdu hasi pa loke ta trata sentro di bario di Port Dakota. Un di e preguntanan ku a bin ta kon lihé nan lo wak e masterplan di Dakota ku a para hopi aña. Anke nan ta wetando trabounan tumando lugá, nos a vosiferá ku nos ta den e proseso ei, preparando por sierto un bingo grandi, fundraising grandi. Uno, pasobra e fase mas importante pa nos ta asesibilidat di e adulto mayornan n'e club. Awor e ke ta hopi difísil si e adulto mayor bini ku e tin walker òf e tin un rolstoel, kon e ta drenta den e club. Ke men un di e vision ta, i nos a splika e miembronan awe nochi ta, ku nos ta preparando un bingo grandi pa drecha loke ta bira ful e parti dilanti di Centro di Bario Dakota, mientras paralelamente nos ta sigui ku drechamentu dje kurá i e tereno di futbòl ku lo mester bin kla pa 2025. Ke men den tur espektativa, loke hopi di nan ta kontento ta ku nan por a weita e seriedat i transparensia ku nos direktiva ta trahando, informando nan abiertamente, mustrando nan e bukinan, sifernan di loke ta entrada, salidanan ku nos ta hasi pa loke ta sendo di Bario Dakota i pa mi esei komo komo presidente ku e bestuur ta sumamente importante pa bo ta transparente ku bo miembronan pa nan wak den kiko tur fondo ku ta wòrdu risibí ta wòrdu usá.